Mir si vläicht e ganz gutt Beispill fir d'Verbindung tëschent der Traditioun an der Innovatioun. Mir probéiere schonn op déi zum Beispill al Zorten ze bauen, wéi zum Beispill den Elbling oder och de Saint Laurent, wat Zorte sinn, déi et scho ganz laang op der Musel gëtt. A gläichzäiteg awer och op Innovatioun. Innovatioun, dat ka sinn zum Beispill 2019 hu mer mat Dronen ugefaangen am Wéngert ze schaffen. Mir hunn awer och al Methoden erëm op Lëtzebuerg bruecht, déi een esou net zu Lëtzebuerg kannt huet. An och wann dat eng Retro-Innovatioun ass, gehéiert dat awer och zu der Experimentatioun an zu neie Weeër goen. Mëttlerweil ass et awer och ganz wichteg, iwwer d'Durabilitéit, d'Nohaltegkeet vun eiser Aarbecht ze schwätzen. An der Zäit, wou eis all eis Aarbechten och betraff si vum Klimawandel, vu Perte vun der Biodiversitéit, ass et och eis Aufgab, vill méi op d'Nohaltegkeet an eiser Produktioun ze achten. Bei eis ass Wéngert net just de Wéngert, bei eis ginn och Beem geplanzt, aner Kulturen tëschent de Riewe geplanzt a mir probéiere wierklech en Ekosystem opzebauen, esou dass wierklech an eisem Wéngert d'Natur eng grouss Roll spillt. Quitte dass mer ëmmer vum Endproduit schwätzen, de Wäin, Mee eng Rief, déi ass verankert am Buedem, an ouni e liewege Buedem hätt mer kee Wäin. Dofir ass de Buedem elementar an eigentlech nach ëmmer e grousse Mysterium, well mer net esou ganz genau ëmmer wësse wat do esou vir sech geet. Mee et ass awer dat, vun deem mer wierklech liewen. D'Foire Agricole ass fir eis als Produzent ideal, fir mat de Konsumenten a Kontakt ze trieden, awer och fir mat aneren Produzenten, ob dat elo de Bauer ass, ob dat elo de Wënzer ass, mir sinn do vereent, mir sinn alleguerte Leit, déi mat der Natur, mat der Natur schaffen, vum Buedem liewen an dat de Leit kënnen nozebréngen, wierklech an enger, an der Praxis och, ass dat natierlech e Rendez-vous, deen, deen, deen ass eenzegaarteg zu Lëtzebuerg. Engersäits ass et natierlech immens wichteg fir de Wënzer op d'Qualitéit ze setze vu senge Produiten, ob dat elo beim Wäin oder beim Crémant ass. Reconnect ass fir mech ganz kloer d'Verbindung zum Buedem. Ob dat elo ech selwer sinn, deen am Buedem schafft a probéiert, dat meescht aus eisem Buedem esou erauszehuelen an trotzdem eis Aarbecht op eng ganz nohalteg Aart a Weis ze maachen, wéi och de Konsument erëm ze verbanne mat eisen Originnen a vun do, wou mir alleguerten hierkommen, aus dem Buedem. Reconnect mat eis zesummen op der Foire Agricole vum drëtte bis de fënnefte Juli.